Czekaj, to zjem. Bożonarodzeniowy we Wrocławiu z Muzycznym Radiem 105,8 i 99 FM. No i dajże. Klaudia! Klaudia! Nie wiem, mi go kończy. Linica Świdnicka, to się mówi? No na razie. Dobra.
Jedziemy na miejsce na jedzenie. Jest brak. Idziemy na granicę? To jest to. Zapraszamy, zapraszamy. No, masz tam kijek. Trzy kiełbasy. Takie są reżysery, no tańcy. 집에 가서 그냥 하면 이게 안 차가 있다 본다. No nie, do żadnego się nie można. Do żadnego się nie można zabrać. Nie mogę się Fajne, prawda? No. A tu
tu świeczki zapachowe, piękne. No, idziemy. Tam jeszcze jest taki sam aniołek, prawda?